Чөл олоҕу көҕүлүүр, спорду сайыннарар сыаллаах Абыйга улуустааҕы спартакиада үөрүүлээхтик аһылынна. Анал балаһыанньалаах сыл устата ыытыллар спартакиада бильярка күрэхтэн саҕаланна. Бильярд спорда улууска кэлиҥҥи сылларга биллэрдик сайынна. Ол курдук хас биирдии нэһилиэккэ бэйэлэрин күүстэринэн анал инвентарь булунан туруоран, олохтоохтор сынньалаҥ бириэмэлэрин атааралларыгар дьоһун ситиһии. Бу спартакиадабыт сыл устата барыаҕа уонна сыл устата биһиги бу турнирнай таблицанан көрүөхпүт, ханнык нэһилиэктэр хайдах кыттыбыттарын. Сыала-соруга диэн буолар, оттон бу хаамый бастатан туран оттон чөл олоххо көҕүлээһин, дьоннорбут спортка кыттааһыннара, физическэй культуранан дьарыктанааһыннара буолар. Күрэхтэһии свободнай пирамида көрүҥүнэн барда. Манна үстүү киһилээх биэс хамаанда хамаанданан уонна биирдиилээн киирсиигэ күөн көрүстүлэр. Спорт бу көрүҥэ болҕомтолоох буолууну, кыраҕы-хараҕы, мындыр толкуйу, тактиканы, төбө үлэтин эрэйэр. Онон кыттааччылар бары чуумпутук, лоп-бааччы туттан-хаптан сылдьаллара харахха быраҕыллар. Иккис күн биирдиилээн киирсиигэ спорт ветерана Александр Павлович Ефремов бу да сырыыга иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Иккис Николай Стручков, үһүс Иван Стручков буоллулар. Да интэриэстээх чөл олоҕу тутуһуу киэһэннэн кэлэн манна киһи дьарыктанан, бэриэмэни ыытан, онно манна хыллыбакка түмсэрбит сүрдээх үчүгэй. Дьаханаада. Бильярд түһүлгэтэ кыттааччы араас араҥатын муста. Боростой рабочайтан саҕалаан нэһилиэк баһылыгар тиийэ. Бу буолар эр дьону түмэр, сомоҕолуур, чөл олоххо тардар сүдү күүс. Онуоха бу көрүҥ улуустааҕы спартакиада суотугар киирбитэ да элбэҕи этэр. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.